Yoo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء وقدره تقديرا. وصلى الله وسلم وأنعم على نبينا الكريم محمد وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. وبعد. Yoo, m be Ala tentu la, na Ala tentoo koolaa, m be salli la kiilaa la صلى الله عليه وسلم, ate aniŋ a la buntonkoolu muumee bee, aniŋ a la saahiboolu, الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون, minnu tarata ka kiitii tooɲaa kaŋ, wo tooɲaa tara le ye ke la kiitiyo kuntaa kaŋ, wo le mu miŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita Alkuraanoo to aniŋ kiilaa la sunnoo miŋ keta hadiisoo ti صلى الله عليه وسلم. Yoo, wo koolaa n naata naŋ ne, n lafita ka diyaamu moolu la kuwo la, komiŋ puru n ka taa niŋ moolu jakasi. Baawo a ye n na seekoo kumandi atoolu la miŋ keta Seek Keeboo ti, حفظه الله ورعاه من كل شيطان رجيم، من شياطين الإنس قبل الجن. Alamaa Ala ye a tanka hadamadiŋ jinoolu la, hadamadiŋ seetaanoolu la, janniŋ seetaani maaruufoo faŋo. Miŋ ye a loŋ ko a ye bala firiŋ kumoo fo Seek Keeboo a la niidiyaa kaŋ. A kendiŋo ɲiŋ, janniŋ ɲiŋ, a ye kuma fula le fo nuŋ, ɲiŋ ne keta a la kuma sabanjaŋo ti, komiŋ ka a tandi ko hadamadiŋo niŋ i keta naafikoo ti waati wo waati, fo i si ke moo ti doroŋ miŋ ye a loŋ ko seetaani ka i sukusuku, puru i ka wuliyaa fo moolu ye, puru i ka bula moolu la diina ɲaatonkoolu la, moolu la alifaalu la, ka moolu la diinoo duŋ ɲoo to, ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka lafi fitinoo la misilimoolu dammaalu teema, society dammaa teema, ite la kuŋ kiliŋ duɲoo kaŋ. A la kuma foloo meŋ a ye a fo nuŋ, wo le mu miŋ ti, komi a loota ka a je ko, ka n na lonnaa baa doo be bankoo kaŋ, ka wo faasaa, wo ka katakuwo miŋ ke, aniŋ alimaamoolu be katakuwo miŋ na bankoo kaŋ. Biriŋ a bota wo la, a la kuma fulanjaŋo, a naata miŋ fo, a ko ka a je ko lonnaalu le ye bankoo ɲiŋ tiɲaa, wolu le tarata ka bula Yaya Jammeh fee, wolu le moolu ti miŋ ye kasaaraloo ke bankoo kaŋ, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tinna Yaya Jammeh ye moolu faa. Yoo, wo le mu a la kuma fulanjaŋo ti. A la kuma sabanjaŋo, wo le mu miŋ ti n ka naa miŋ fo teŋ bii, wo le mu a la buloo Seek Keeboo la, a la bala firiŋo kaŋ a la niidiyaa kaŋ, komiŋ a maŋ a faŋ kontoo yaraa daŋo loŋ. I ye a loŋ, i ka hadiisoo miŋ ka tu a fo la, إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Niŋ i buka malu, i si kuwo ke, i si kuwo fo miŋ ye a loŋ ko a diyaata i ye, aniŋ ite hakkiloo taata, kaatu i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i buka malu, wo le ye a tinna kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, a ko, إذا لم تستح, niŋ a tara ite buka malu, فاصنع ما شئت, i si feŋo ke ite lafita miŋ ke la, kaatu i buka malu. I buka malu muŋ na? First, i buka malu i dambee la, i bota miŋ bala, i buka malu alifaalu la minnu be i ɲaato, i buka malu moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le marata ite la diinoo kuwo la, i ka i kawandi, miŋ je ko Seek Keeboolu, ka i la duniyaa kuwo niŋ i la laakira kuwo bondi i ye ɲoo to. I buka malu ka a je ko i bota society le kono, moo kendoolu be jee, moo kendoolu be jee, i bota i bala. I buka malu kaatu ko ite maarii mu wuliyaa folaa le ti, i dalita wuliyaa fo la, i dalita naafikiyaa la. Wo bee i la kunna ɲinoo kamma duniyaa baluwo kono, ite maarii la kuwo kamma i lafita miŋ na. N ka ɲiŋ leetaroo kii kendiŋo miŋ ye, i ka a fo ate le ye ko Sheriff Ceesay. Ɲiŋ Sheriff Ceesay mu a lonta baake jamaa kono Gambia bankoo kaŋ, aniŋ Gambia bankoo ye banta la. Ko moo le miŋ ye a loŋ ko wuliyaa folaa le mu a ti, naafikoo le mu a ti, a ka moolu le jayi soomandaa, wulaaroo a ye naa bula wo moo kiliŋolu la, niŋ ate kumoo miŋ fo a la niidiyaa kaŋ, wolu ye wo kumoo jiibee i la Ala ɲaasilaŋo kaŋ, i ye tooɲaa fo a ye jee, miŋ ye a loŋ ko a sabatita Alkuraanoo niŋ kiilaa la hadiisoo to صلى الله عليه وسلم. A ye wolu le ke moo fuuriŋolu ti, a ye wolu le ke moo kuntaŋolu ti. First, a ye miŋ faŋo ke, ate maŋ a loŋ, a ye sukhriya ke ka jele Ala la kiilaa la, ka jele Ala faŋo la, ka jele Alkuraanoo la. Biriŋ a ko ko niŋ ɲiŋ Seek Keeboolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo haa, ɲiŋ kiilaa ka a fo teŋ, ɲiŋ Alkuraanoo ka a fo teŋ. N maŋ a je ko misilima kendoo, moo wo moo i hakkiloo be i bala, i sondomoo be i bala, i laata Ala la, i laata kiilaa la, i ko i mu misilimoolu ti, i ye a fo i daa to ɲaamiŋ, a be i sondomoo kono ɲaamiŋ, i si loo ka a fo ko, haa, ɲiŋ lonnaa ka a fo le, wo kiilaa ko teŋ, wo Ala ko teŋ. Saayiŋ wo kiilaa ko teŋ, wo Ala ko teŋ, moo wo moo i hakkiloo be i faŋ bala, i ye i miira ɲiŋ kendiŋo la ɲiŋ kumoo la, a ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, ka a je ko fo misilimoo tooɲaamaa le mu baŋ? Fo moolu le minnu ye a loŋ ko i ye i muura niŋ misilimeyaa dendikoolu le muta, asilimuunoolu le mu i ti, naafikoolu le mu i ti, minnu ye a loŋ ko itolu le faŋo be tara la kitaabu dunkeelu ye duuma dimbaa kono, alaakira looluŋo i be tara la jahannama hani Firawuna faŋo ye duuma, kaatu naafikoolu le mu i ti, يظهرون خلاف ما يبطنون. Ɲiŋ Sheriff Ceesay, a lonta miŋ na la wo le wuliyaa fo, a lonta miŋ na la wo le mu ka bula diina dunkeelu la, a lonta miŋ na la wo le mu kuu fuuriŋ fo ti, a la kuwo bee, aniŋ a la bayimbayiŋo bee, ka a je ko niŋ ite ko ate be patiye miŋ nooma, i lafita wo le la, patiye ɲiŋ, wo niŋ ite dunta wo le to, patiye ɲiŋ miŋ ye miŋ fo, ite ka wo le ke, ite maarii mu Ala la moo kendoolu ti, ite maarii mu joŋ kendoolu ti, ite lafita Gambia ye ye kayiroo la. Patiya ɲiŋ a ye wo le selendi Ala kaŋ, patiya ɲiŋ a ye wo le selendi kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, patiya ɲiŋ a ye wo le selendi Ala la lonnaalu kaŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali ye a je n ka ɲiŋ kumoo fo, n lafita ka wo dulaa fasa. Muŋ ne ye a tinna n ko patiya ɲiŋ a ye wo le selendi Ala niŋ kiilaa kaŋ? Kaatu kiilaa ye ɲiŋ fo, sallallahu alayhi wa sallam, al ulama'u warathatul anbiya, lonnaalu wolu le ka ntolu annabiyomoolu keetaa. Biriŋ kiilaa ye lonnaalu la palaasoo ke wo to, ka a je ko wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itolu le ka moolu bondi mina zulumati ila nur, jamaanoo kono, ka mantoolu bondi diboo kono, ka i samba kandoo kono, komi Sheikh Kebo be ɲaameŋ, hafidahullah wa ra'ah, a ye katoo miŋ ke Gambia kono. Moo te wo kuwo balaŋ na, moo te a kuwo bayi la, fo a maarii ye ke haasidoo ti, haaqidoo ti, naafikoo ti, wuliyaa foolaa ti, diinoo jawoo le mu a ti, a maŋ lafi feŋo la, kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ lafi feŋo la Ala ye miŋ jindi Alkuraanoo kono. Sheikh Kebo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu londindi diinoo la, Alkuraanoo miŋ sabatita jee, aniŋ kiilaa la sunnoo, sallallahu alayhi wa sallam, wala nazakki ala Allahi ahad. Nuŋ n ka miŋ fo Sheikh Kebo la kuwo to, ŋa wo le loŋ jee. Yoo, so, wa ma kunna lil ghaybi hafidhin. Ma shahidna illa bima alimna, wa ma kunna lil ghaybi hafidhin. Sheikh Kebo, n buka a jayi feŋ kaŋ, ntolu maŋ ke moolu ti minnu ye a loŋ i wulita ka Sheikh Kebo jayi, a maŋ lafi moo ye a jayi a ka baaroo miŋ ke, n lafita a seneyandi la kuwolu la, ɲiŋ kendiŋo ye tuumaroolu miŋ ke a la, aniŋ a ye kuwolu miŋ laa a kaŋ, ka a je ko baatara kumoolu lemu, wuliyaa fo kumoolu lemu, naafikayaa kumoolu lemu, barafiriyaa kumoolu lemu. Ite, Sharif Ceesay, niŋ i be diyaamoo la foloo, ka i daafaŋo jiibee, i ɲiŋolu wolu tembendi. Niŋ i ɲiŋolu tembeta, i si naa kata ka tooɲaa fo noo moolu ye. Sharif Ceesay, ite be Angleterre, moolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ i be jee, i mu i la moolu le ti nuŋ, i ka i support i la kumoo kaŋ, wolu bota i koto, i ye a je ko naafikoo le mu i ti, wuliyaa foolaa le mu i ti, kaatu wolu ye i loŋ ne i niŋ i baluuta ɲoo kaŋ ne. Sekolli, i ka ɲiŋ mansa miŋ fo teŋ ko Sheikh Kebo be wo le nooma, walla a be wo la moolu le nooma, walla a ka, i ko Alkuraanoo niŋ hadiisoo, wo ka kuma kiliŋolu miŋ fo, a ka wo le seyiŋkaŋ. N be a fo la i ye ko, Sheikh Kebo ka hadiisoolu miŋ fo, ite maŋ wolu loŋ, a ka aayoolu miŋ fo, i maŋ i loŋ, kaatu jaahiloo le mu i ti. Nduŋ i maŋ ke moo ti miŋ si wo aayoolu samba naŋ, ka a fo Sheikh Kebo ka ɲiŋ aayoo miŋ fo, walla a ka ɲiŋ hadiisoo miŋ fo teŋ, i maŋ a loŋ, kaatu jaahiloo le mu i ti. Fulanjaŋo fanaŋ, n lafita ka nukta kiliŋ bambandi i la. Ka ali ka kala naafikayaa ke, ite niŋ i tanoolu aniŋ moolu miŋ be i nooma. I ka a fo ko haa, ɲiŋ diina dunkeelu, itolu le ka mansawolu bula jee, ka mansawolu ke teŋ, ka mansawolu ke teŋ. I ye a loŋ ne wolu ka wo ke miŋ kamma baŋ? Komi niŋ i mu misilimoo ti a tooɲaamaa, i maŋ ke naafikoo ti ko Abdullahi ibn Salul tarata ɲaamiŋ. Niŋ Ala ye miŋ fo Alkuraanoo kono, baawo ite ko i sonta wo Ala la, ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha mahallun fil qiyasi badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. N si wo tandi i la ko kanoo ka ke wo le ɲaama. Niŋ a tara Ala mu mansoo le ti, ite ko i laata wo le la, i ka wo le batu, wo le mu i jiki mansoo ti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu annabiyomoo ti i laata miŋ na, wo niŋ miŋ naata, wo le ma atakumu rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko Sheikh Kebo ka a samba naŋ moolu ye ɲaamiŋ, niŋ a ka a bo moolu ye ɲoo to ɲaamiŋ, ko kiilaa niŋ miŋ naata, i ko ŋa wo le muta, wo le sabata Alkuraanoo kono, wo le sabata hadiisoo to, a ye n fatandi miŋ na, ŋa wo tu jee. A ye n fatandi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakeelu ka i nooma puru i ye tara jee, n ka a kala i neŋ, n ka a kala bula i la, n ka a kala ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be feŋ fo la mansa ye, miŋ si a tinna fitinoo ye ke bankoo kaŋ. Sheikh Kebo wo le kara Alkuraanoo kono, a ye wo le kara hadiisoo to, a sabata koyimaa, a be seneyaariŋ, wo le ye a tinna a maŋ ke moo ti Ala ɲaasilaŋo kamma, a buka wo ke. A maŋ ke naafikoo ti, a maŋ ke wuloo ti, kaatu a buka sila tooɲaa la, hani a tara a niyo le be wo tu la wo dulaa to. Bari ite miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu teŋ, first, i ka wo Alkuraanoo aayoolu miŋ i ka jutu i la, i ka a fo wo kiilaa ko, Ala ko, i ka wolu miŋ ye a loŋ ko i ka tulu itolu la, i ka wolu le sukhriya, wo n be wo aayoo fo la i ye, n ka a fo i ye ko, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadhiru, qad kafartum ba'da imanikum. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke kiilaa la jamaanoo, biriŋ Abdurahman bun Awf maŋ taa jihaadoo la, naafikoolu miŋ ye a loŋ ko i ko i saasaata le, i maŋ soŋ ka taa jihaadi dulaa to, biriŋ saayiboolu taata jihaadoo la, itolu be kajaariŋ, i be siiriŋ, i ko, ma ra'aytu mithla ha'ula'i qurra'ina, wolu le mu kiilaa la saahiboolu ti, arghab butunan, yoo, wala akdhaba alsunan, wala ajbana lana inda liqa. N maŋ moo je miŋ je ko kiilaa la ɲiŋ saahiboolu, i konoo be warariŋ, i be jooteyaariŋ, niŋ keloo waatoo siita i si i bori. Biriŋ i ye wo fo doroŋ, Abdurahman bun Awf ye wo moyi, a ko i ye, ali ye wuliyaa le fo, wa la ukhbiranna rasul, n duŋ be kiilaa, n be ɲiŋ kumoo fo la kiilaa ye, n be a futandi la a la. Biriŋ Abdurahman bun Awf taata ka wo kumoo fo kiilaa, a tara Alkuraani aayoo ye a saabaŋ, ka a fo a ye, qul, a fo i ye ko Muhammad, qul abillahi, a fo i ye Muhammad, nte Ala, wa ayati, aniŋ n na aayoolu, kuntum, ali tarata nuŋ, tastahzi'una, ali ka jele wolu le la, ali ka feeyaa wolu le la, la ta'tadhiru, ali kana taa excuse ɲini. قد كفرتم بعد إيمانكم. Ali kaafiriyaata le ali la liimaaniyaa koolaa. Ite Sharif Cissé, i ka ɲiŋ Yaya Jammeh miŋ fo teŋ, ka a fo lonnaalu wolu le ke, Sheikh Kebo wolu le ye a tinna Yaya Jammeh maŋ taa, Sheikh Kebo wolu le ye a tinna Yaya Jammeh tuta jee, Sheikh Kebo wolu le keta teŋ, kiilaa ko إياكم والظن. M be ali fatandi la ŋa a miira, فإن الظن أكذب الحديث. Ka a miira baake, wo le mu wuliyaa bee ɲaatonkoo ti. Ite le niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, i be State House, i faŋo la kumoo, i fo daato i ye miŋ fo jee. Ite le loota i ye wo Yaya Jammeh jayi. Ite le loota i ye wo Yaya Jammeh la baara kuwolu ke a ye State House o kono. Biriŋ i borita, i taata i la nafaa ɲini, i ye wuliyaa fo i be siiriŋ Dami, i faŋo la nafaa kamma jee. Wo koolaa i siita wo to, i ye kuwo bee ke wo to. Sheikh Kebo, Yaya Jammeh la jamaanoo, Sheikh Kebo nene loota miŋ to le, ka a je ko moolu ɲanta bula Yaya Jammeh nooma, i ye a ke Ala ti, i ye a nooma, ka moolu yaamari kuwo la, ka a je ko Yaya Jammeh le kuu bee. Sheikh Kebo nene taata Yaya Jammeh la programme jumaalu to? Sheikh Kebo nene niŋ Yaya Jammeh ye ɲoo je miŋ to, ka a fo a ye moolu faa, moolu soro, moolu muta, i ye wo dulaa fanaŋ fo moolu ye, i ye wo koyindi moolu ye. Sheikh Kebo a tarata ka miŋ ke, wo le mu ka duwaa bankoo la tenkuŋo la, bankoo la tiliŋo la. Moolu ye tara suturariŋ, fitina kana ke bankoo kaŋ. Bari alitolu siifaalu miŋ ye bankoo tiɲaa, ali ye naafuloo suuɲaa, ali ye wuliyaalu fo, i taata i bori i be siiriŋ Angleterre Dami. I maŋ tara feŋ na jee, i tententa wo wuliyaa fo la, kaatu ŋa ɲiŋ ne fo komi a sabata hadiisoo to ɲaamiŋ, وإن الرجل ليكذب. Kee be wuliyaa fo la bala firiŋo kamma, حتى يكتب عند الله كذابا. Fo i ye a safee Ala yaa ko wuliyaa foolaa baa le mu, i ka a je a neŋo buka naa tooɲaa fo noo koteke. Wo le ye a tinna hani i taata i ye diina dunkeelu jayi, komi i ye miŋ ke nuŋ Fulanjanke, biriŋ i ko i ka diina dunkeelu, i ka alimaamoolu le jayi, biriŋ i ye i jayi, i pareeta, wo wulaarandiŋo to, i muruta koteke, i bulata i la, i ye i neŋ, i ye Gambia alifaa bee neŋ. Ite Sharif Cissé, niŋ i diyaa kaŋ bala firiŋo kaŋ, niŋ i ye domoroo ke fo i konoo faata, i maŋ a loŋ i bi taa jonkoŋ kono daamiŋ, i niŋ moolu miŋ be ɲoo kaŋ, fo i ye jonkonto siloo tandi i la. Lonnaalu maŋ ke moolu ti, Sheikh Kebo maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ite si a fo i ka diyaamu wo le ye, walla i ka a fo i be wo le jaabi la, walla i ka a fo i be kuma fuuriŋo fo la wo le ye. رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. Ala ye moo buuɲaa, a ye a horoma, miŋ ye a faŋo kontoo yaraa loŋ. Niŋ i be i la politique kumoo fo la, i be i la UDP kuwo fo la, diyaamu jee, i ye kuwolu miŋ loŋ jee, komi wuliyaa fo ɲiŋ tarata a la ɲaamiŋ, aniŋ i ka a ke ɲaamiŋ i la naafikaa, i la politique kuwo to, i si tenteŋ wo la jee baake, moolu la haaju te jee. Bari moolu la seekoolu bula, moolu la diinoo bula, ka a taa bula moolu la Sheikh Kebo la, حفظه الله ورعاه, moo miŋ ye a loŋ ko a be moolu nafaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ, puru moolu ye ke kiliŋ ti, ka moolu Ala batu ɲaa bondi i ye ɲoo to, ka a je ko moolu be Ala batu noo la ɲaadii le, i be laa la Ala la ɲaadii le, i be Ala ke la kiliŋ ti ɲaadii le, i be kambeŋo samba la naŋ bankoo kaŋ society kono ɲaadii le, fitina kana ke jee, i buka moo puusi moo kaŋ, i buka moo suusundi moo kaŋ, a buka naafikaa ke moolu teema, komi ite be ɲiŋ miŋ na teŋ. Ɲiŋ Sheikh Kebo miŋ i ka a la kumoo fo teŋ, ite la dookuwo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti i la fooroo to, i ko haa, niŋ sanji 3 finta, moolu ye finti Adama Barrow kaŋ, i ye a fo ko i maŋ lafi mansa ɲiŋ na, puru moolu ye fitinoo ke bankoo kaŋ, komi ɲiŋ Arab banku doolu be ɲaamiŋ teŋ, minnu ye a loŋ ko i fintita mansalu kaŋ, i ye niidiyaa kuwolu ke. I ye a loŋ ka aayoolu niŋ hadiisoolu miŋ fo, i maŋ i karaŋ, i maŋ i loŋ, i maŋ ke moo ti, i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si a loŋ. Hadiisoo niŋ i be wo wuliyandi la, niŋ i ye wo fo, niŋ Sheikh Kebo ye hadiisoo fo, walla Alkuraanoo fo, ite maŋ wo loŋ, i ye wo wuliyandi, wo maŋ ke Sheikh Kebo la problemoo ti, i ye Ala le wuliyandi wo to, i ye kiilaa le wuliyandi wo to, wo niŋ miŋ naata, ما آتاكم الرسول فخذوه, ite kiilaa niŋ miŋ naata, wo le mu ɲiŋ ti hadiisoo ɲiŋ ite maŋ a muta, Kuraanoo ɲiŋ i maŋ soŋ a la, naata Sheikh Kebo ye wo le fo, nduŋ Sheikh Kebo ye wo le fo, bari ite ko a ka kuwolu le fo, a ka kuwolu le samba naŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ soto. Komi i ka diinoo istihza ɲaamiŋ, i ka jele diinoo la ɲaamiŋ. I ye a loŋ m be kuma kiliŋ ne fo, niŋ ite maŋ a loŋ, i maŋ ke komi moo ti miŋ ye a loŋ. So wo Alkuraani aayoolu miŋ Sheikh Kebo ka i fo, aniŋ a ka hadiisoolu miŋ fo, niŋ a tara i ye Alkuraanoo karaŋ, walla i ye feŋ loŋ diinoo to, walla i biisiita i la diinoo la kuwo la, ko i biisiita ɲiŋ wuliyaa foolu niŋ ɲiŋ balafiriŋ kumoolu niŋ ɲiŋ kuu kalantaŋolu la ɲaamiŋ, i si feŋ fo n ye wo to baŋ? I si hadiisi jumaa le fo miŋ ye a loŋ ko Sheikh Kebo ye a fo a maŋ sahaya, komi moolu be mansa nooma la ɲaamiŋ? Alkuraani aaya jumaa le mu Sheikh Kebo ye miŋ fo a maŋ sahaya, ko moolu be mansa nooma la ɲaamiŋ? I ye wo fo moolu ye baŋ. Bari ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, feŋ maŋ tara i la kuwo to fo balafiriŋo le mu, naafikayaa le mu, i be politique kuwo miŋ to, niŋ moolu maŋ tara wo to, wo le jarita ite ye Ala yaa ka tambi kuwo bee la. Ite le loota ɲiŋ mansa miŋ be siiriŋ teŋ saayiŋ saayiŋ, i ye audiolu dedaa, i ye videolu dedaa a kamma, sanji 2 nuŋ koomanto nuŋ, ka a je ko mansa ɲiŋ, alitolu le ye a sindi jee, nduŋ a be tu la jee le, moo wo moo lafita a ye wuli jee, a te wuli la jee, ɲiŋ ne mansa ti miŋ ye a samba naŋ Gambia, Ala faŋo le ye ɲiŋ ke jee, ɲiŋ ne keta teŋ, ɲiŋ ne keta teŋ. Bii biriŋ wulaaroo duŋ naata ke suwo kuuta doroŋ, i ko haa, ɲiŋ moo jawoo te keriŋ. A ye bankoo la kodoo le suuɲaa. A tara ite niŋ wo bankoo teema masafat, bari muŋ ne mu, I be wuli a fo kaŋ moolu la kuwo la. Ite Sheriff Ceesay, alitolu siifaalu le Gambia society tiɲaa, ɲiŋ akaliya sonkoo la, ɲiŋ diina kuu sonkoo la, ɲiŋ naafikayaa kuu sonkoo la. N be a fo la i ye ko, i ka ɲiŋ Sir Keebo miŋ je teŋ, i si taa fo i ye faa daki, ɲiŋ Sir Keebo te, a too setu Gambia. Ɲiŋ Sir Keebo setu Burey, ɲiŋ Sir Keebo setu moolu kawandi la, moolu setu a la muhadara lamoyi la, moolu setu a la kawandoolu senna ɲoo ye. Ɲiŋ setu ka moolu bondi filoo kono, ka moolu samba kandoo kono, ka diinoo soobeemaa fo moolu ye miŋ sabata Alkuraanoo niŋ sunnoo niŋ hadiisoo to. A te feŋ laa la jee, a te feŋ talaa la wo to, a maŋ sila moo kaŋ wo to. Niŋ moo wo moo be miŋ fo la wo to, i ye wo fo jee, i la miiroo daŋo le mu. Puru mantoo ye je le la, mantoo ye a loŋ ko Sheriff Ceesay mu wuloolu ti, Sheriff Ceesay mu naafikoolu ti, moo fuuriŋ kenseŋo le mu, a maŋ ke moo barakariŋo ti, a maŋ lafi society ye kayiroo la. Ko bii moolu ye i loŋ bankoo kono ɲaamiŋ, niŋ moolu ye i lamoyi, i ye i la audio lamoyi, i ka diyaamu Sir Keebo ye, i ka muŋ ne fo? Ɲiŋ kasaarata le, a fele a be bula la bankoo la lonnaa la, a fele a be bula la bankoo la lonnaa la, a be a kasafi la, a be kuwolu fo la a ma, ɲiŋ ka i darajoo le jindi. Niŋ n ko a ka i darajoo le jindi, barakoo, n te wo fo la, kaatu i barakantayaata le. Tumoo miŋ na n ko i barakantayaata, wo le mu muŋ ti, kaatu i maŋ daajikoo soto, i maŋ buuɲaa soto, i maŋ horomoo soto, i maŋ i faŋo la kontoo yaraa daŋo loŋ, Sheriff Ceesay. Barakoo la kuwo n te wo fo la i ye, darajoo miŋ i be a ɲini kaŋ, i te wo darajoo soto la. Wo wuliyaa miŋ i ka a fo, puru i ye nifaakoo ke, naafikayaa ke, puru i ye hadamadiŋolu sondomoo use, moolu tambita wo la le bii. Luŋ wo luŋ ɲiŋ Sir Keebo, moolu bulata a la, i ye a nayi, i ye kumoolu fo a ma, i bulata a la alifaa la miŋ faata, Ala maa Ala ye yamfa a ye bii. Hani bii, luŋ wo luŋ ne moolu ka siyaa ka bula ɲiŋ Sir Keebo nooma, ka a bayindi, ka duŋ a nooma daa wo daa, ka a bondi naŋ, ka a je ko a ye moolu la diinoo bondi i ye ɲoo to. Ɲiŋ Sir Keebo setu bankoo kaŋ ka moolu karandi, ka moolu kawandi, ka Ala niŋ kiilaa fo moolu ye ɲoo to, a ye koyi Alkuraanoo to miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, hadiisoo to miŋ ye a loŋ ko a sabatita. Ite maŋ ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo hadiisoo loŋ. Ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo Alkuraanoo karaŋ, i ye wo Alkuraanoo loŋ. Kaatu wo le mu Alkuraanoo ti i tulunta miŋ na. Wo Ala i ka a fo wo le i la wo Ala. Wo kiilaa i ka a fo wo le i la wo kiilaa. Kaatu i ka a fo i daa to ɲaamiŋ, a be i sondomoo kono wo le ɲaama. Naafikayaa la, naafikoolu niŋ naafikayaa moolu la baaroo be wo le ɲaama. Ite le loota i ko ɲiŋ Gambia alimaamoolu, moolu ye hakiloo tu i to. Wo alimaamoolu niŋ i faata, wolu le be furee kuu la, wo alimaamoolu le be baadee la, wo alimaamoolu le be sallee la. I la moolu be lafi la wo alimaamoolu le ye duwaa i ye. Niŋ i ka naa faa, i be lafi la wo alimaamoolu wolu le ye sutiyaa i la. Puru ka Ala feere, ka Ala neenee, ka a je ko puru i ye duŋ arijana ɲaamiŋ. Kaatu tumoo miŋ na waati wo waati niŋ deewu kuwo naata ali kaŋ, ali si ali faŋ ke ko alitolu le mu Ala teeroo ti. Bari n si a fo ali ye diinoo wo niŋ politikoo, Sheriff Ceesay, moolu le kumaasita nuŋ, janniŋ ite ka wuluu, janniŋ ite be soto la, ite moo fuuriŋ kenseŋo, miŋ ye a loŋ ko i ye naafuloo soto i ti, i ye duniyaa taama i ti, i ye feeroo bee ke ka diina dunkelu kele, i ye naafuloolu bondi, i ye kuwo bee kata, i faata i burukata, i la naafuloolu burukata, i toolu tuututa, moolu maŋ i moyi, i te keeriŋ, komi i faŋo la keebaa miŋ i be a nooma, i be miŋ wuliyaa fo kaŋ miŋ na kuwo kamma, a loota a ko a ye bankoo taa, a ye kuwolu bee ke, bii a maŋ palaasi soto Gambia, a be siiriŋ jee wo ɲaama, a te palaasi to, moolu ka bo a kaŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye audiolu dedaa ka a jayi, bii wolu le ka naa wuli, i ka audiolu dedaa ka a wuliyandi, ka a je ko moo kendenteŋ, a lafita problemoo le samba naŋ bankoo kaŋ. A loota a ko moo miŋ mu ate diŋo le ti, wo le mu a la kuwo bee ti, wo ye a bayi, a ye a dooyaa, luŋ wo luŋ niŋ a taata diyaamu daa wo daa ka a je le, kaatu kuu wo kuu, kullu shay'in yaduru wa yaduru thumma ya'udu ila aslihi. Kuu wo kuu, niŋ a mu naafikayaa ti, a ka muru muru ne wo koolaa a ye taa sii wo naafikayaa yiri juwo koto. I la keebaa miŋ i be a nooma, puru a ka bankoo tiɲaa, moo ɲinnu kaari wolu mu sii kaari, kaari wolu mu sii kaari ti. Nte le fele ŋa bankoo taa, a maŋ palaasi soto wo bankoo kaŋ bii. A ye moolu la naafuloolu duŋ ɲoo to, a ye moolu la naafuloolu tiɲaa. A ye banku diŋolu duŋ ɲoo to, a ye feeroo bee kata, ka naafikayaa samba naŋ bankoo kaŋ, bii a maŋ palaasi mara wo bankoo kaŋ. Ite be wo le ɲaato, ite be wo le nooma, i ka miŋ fo at-tuyuru ala ashkaliha taqa. Kunoolu miŋ ye a loŋ ko i ka mulu, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ kaŋ. Ite Sheriff Ceesay, n be a fo la i ye ko i ye i faŋ loŋ, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la moolu sutura. Kaatu ite faŋo maŋ i faŋ buuɲaa, i maŋ i faŋ horoma. Bari tumandoo niŋ i be diyaamu la, i si i miira ko ite bota jumaalu le bala. I ye taa i ye i faŋo la alihaaloo jiibee kende, kende, kende ke, i ye i muluŋo jiibee. Niŋ i be diyaamu la, i ye i daa jiibee a ka wuliyaa fo ɲaamiŋ. I ye i faŋ na naafikayaa jiibee, niŋ i be diyaamoo la weeroo to a ka ke ɲaamiŋ. I be i faŋ darajoo baŋ na. I be i faŋ darajoo baŋ na, kaatu barakoo wo te i la. I ye moo le maa miŋ ye a loŋ ko wo la samatoo, wo le fisiyaata i ti. I ye moo le maa miŋ ye a loŋ ko wo mu moolu la nafaa kuwolu ti Gambia bankoo kaŋ. Ala ka a fo Alkuraanoo kono ɲaamiŋ, wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ali si sila fitinoo la. Moolu le ka naa duŋ jee minnu ye a loŋ ko i maŋ tara nuŋ jee, wolu le musoolu niŋ keebaalu niŋ dindiŋolu ti. Wolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko i daa maŋ tara wo problemoo kono, i naata duŋ jee. Muŋ ne ye a tinna lonnaalu ye ɲiŋ fasari ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti ko n si sila fitinoo la, mansawolu ŋa i nooma. Mu'tasim biriŋ a taata nuŋ Iraq, a ka tilimbaliyaalu niŋ kuwolu niŋ kuwolu ke, a be moolu faa la. Biriŋ Lonnaalu kambenta, i taata i ye muŋ ne fo a ye? I ko a ye ko m be suuta duwaa le ke la i kaŋ. Imam Ahmed, biriŋ i ye a buutee, kuwolu bee ke a la, ka duwaa, biriŋ i ye a fintindi, i ka a ɲininkaa, i be muŋ ne duwaa la ɲiŋ mansa ye, ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ bee ke i la? A ko i ye ko, niŋ duwaa be n ɲe miŋ ka jaabi, m be duwaa la le puru ɲiŋ mansa la tenkuŋo aniŋ a la tiliŋo a ye tara jee, kaatu a la tenkuŋo niŋ a la tiliŋo, bankoo la kandoo le be wo kono. Ite Sharif Ceesay, wolu ye a siifaa laatinna bii, Gambia be problemoo miŋ kono, i be a kono. I la audio m be wo le play la, moolu ye i fo kumoo moyi. Ite moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ buuɲaa soto, i maŋ horomoo soto, i ka kumoo fo Sir Keebo ma miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Audiolu samba naŋ, diyaamoolu samba naŋ, miŋ ye a loŋ ko Sir Keebo ye wo le fo Barrow Youth Movement, a ko ate le mu i la alimaamoo ti. Muŋ ne ye a tinna ali ka wuliyaa fo niŋ tiloo be kandiriŋ? Ali moolu hakiloo buuɲaa, ali ye ali la moolu buuɲaa, ali bota minnu bala. Ali ye malu, moolu be ali bulu le miŋ ye a loŋ ko i ka malu, niŋ i ye ali la ɲiŋ audiolu moyi, i ka malu, i ka sila, i ka dooyaa soto ka a je ko n na moo kari le ye ɲiŋ fo. Ite be Angleterre, i maŋ tara diina kuu to jee, i be naafikayaa kuwolu to jee, ɲiŋ politiki kuwo miŋ be, ŋa a miira ko alimaamoolu ye taa loo mimbaroo kaŋ, i ye a fo Barrow ye wuli. Bii i be lafiriŋ fitinoo la Gambia. Ko ɲiŋ ite siifaalu miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ banku doolu to, i ye fitinoolu ke i la bankoolu kaŋ. Itolu be siiriŋ banku doo to, i be diyaamu la social media la, i be wuliyaalu fo la, moolu be bankoo kaŋ, wolu be ɲoo faa la doroŋ. Diina kuwo wo le be kambeŋo samba naŋ. Sir Keebo ka ɲiŋ kawandoo miŋ ke teŋ, ka moolu kafu, ka moolu kumandi puru i ye mansa buuɲaa, i ye a respect. Niŋ a ye yaamaroo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a la sookoo te jee, i ye bula a nooma. Bankoo bee ye ke kiliŋ ti. Hakkilimaalu be wo le moyi la, sunna moolu be wo le moyi la, miŋ ye a loŋ ko a sabata kitaaboo niŋ sunnoo to. Moo la miiraalu maŋ tara jee, moo la kuma kenseŋ fo maŋ tara jee. A maŋ ke ali la haasiriyaa kumoo kaŋ, ali la baatara kumoo kaŋ ti, ite Sharif Ceesay niŋ i ɲoŋolu niŋ ali la alifaalu miŋ ye a loŋ ko i ka moolu kumandi, suufiyolu lem, bidaa moolu lem, puru i ka mansa neŋ, i ka bula mansa nooma, ka moolu fintindi mansa kaŋ, moolu te a ke la. Bari Sir Keebo be a fo la, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Sir Keebo se wo fo, bari niŋ i ye a je i be jutu la wo Alkuraanoo, i be jutu la wo hadiisoo la, i maŋ wo loŋ. Wo Ala la miŋ ye a loŋ ko i ko i laata a la, i ka a fo i daalu to, a maŋ tara i sondomoo kono. Niŋ a be i sondomoo kono, m be a je la i la baaroolu to, aniŋ i fo kumoo miŋ ye a loŋ ko i ka i fo. Bari ite mu إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ali si ali tuloo loo, m be a la audio doo play la, ɲiŋ Sharif Ceesay, ali ye a lamoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, m be audio lamoyi kaŋ. N naata Barrow Youth Movement alimaamoo moyi, miŋ keta alimaamoo ti, Kebu Caam. Because ŋa a loŋ ko Gambiyankoolu, ali bee ɲanta soŋ na ɲiŋ na ko ɲiŋ 2016 falindiroo miŋ keta, Kebu Caam be moolu le kono minnu ye a loŋ ko i maŋ karitewo fayi ka Adama Barrow ka a sindi. Because muŋ ne be itelu bulu, wo lem ɲiŋ ti ko n kiilaa ko teŋ, Alkuraanoo ko teŋ. Moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ Kebu Caam kiliŋo jaŋ, ate le siita nuŋ, biriŋ Adama Barrow siita, a ye kuma le fo, ɲinata kumoo ɲiŋ na, moolu ye a attack, a taata a la mimbaroo to, a be siiriŋ, a be kumboo la. Woto Gambiyanoolu ɲanta a loŋ na ko, you know, ɲiŋ Barrow imam. Yoo, n lafita jaŋ koyindi la Sharif Ceesay, komi Gambiyanoolu ɲanta a loŋ na ko ite Sharif Ceesay, ite le ko, ɲiŋ kiilaa, i la ɲiŋ kiilaa ko, n kiilaa ko, i si ke mantoo bee moo fuuriŋo ti, i si ke mantoo bee moo halakiriŋo ti, i si ke mantoo bee moo kosoriŋo ti, moo fuuriŋo ti, moo barakantaŋo ti, moo miŋ ye a loŋ ko a ka kiilaa too fo teŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa a buka sali Ala faŋo, ka tuluŋ kiilaa ɲiŋ too la, miŋ ye a loŋ ko ate le fisiyaata moolu bee ti, Ala faŋo ko a ye, إنك لعلى خلق عظيم. Wo kiilaa miŋ ye a loŋ ko i ka juta a too la teŋ, i be Angleterre bankoo miŋ faŋo kaŋ, i la baahithoo miŋ ye a loŋ ko a fintita jee, mu'arrikhoo, biriŋ a taata a ko a lafita ka udamaawolu le jiibee duniyaa kono, minnu ye a loŋ ko i ye kuu ke duniyaa, walla i fintita duniyaa, i ye kuwolu ke, i ye kuwolu fo, a tuta hadamadiŋolu la society kono, moolu ye misaali la a keta. Biriŋ a ye wo sanjoolu bee use ka wo karaŋo ke, biriŋ a fintita, a ko m maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko a beteyaata daajikoo niŋ kuwo bee la, hadamadiŋolu ɲanta ka i misaali la, miŋ tambita Muhammad la. Kaatu a fintita saatendiŋolu to, moo fula bulata a nooma, moo luulu, bii moo miliyaaroolu le be a nooma duniyaa kono. N sonta ko niŋ wuliyaa te baluu la sanji 2000, sanji 40, sanji 2, a ka a ye a loŋ ne ko wuliyaa te wo baluu la. N se wo fo i ye ko moo le ye ɲiŋ fo, a bota Angleterre bankoo le kaŋ, i be daamiŋ duŋ kitaabu dunkee le mu a ti. Yoo, Sharif Ceesay, m be ɲiŋ fanaŋ fo la i ye ko, Sir Keebo, a maŋ ke Youth Movement na alimaamoo ti, Sir Keebo mu Gambia misilimoolu bee lem, sunna moolu lem, diina dunkewolu lem, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye kiiliyaa soto i la diinoo ye, ka a je ko Ala ye i dadaa wo le kaŋ, janniŋ kuu wo kuu, a be n faa la wo le kaŋ, a be n wulindi la wo diinoo le kaŋ, a be n kontiboo la wo le kaŋ. A ka annabiyomoolu kii naŋ n kaŋ wo le la, ɲiŋ diinoo la kuwo le, yeloolu bonta wo le la, ɲiŋ diinoo la kuwo lem, jihaadoo kono moolu ye i wuluulu faalu faa. Seeku Keeboo, m be a tandi la ko a be wo diinoo le ɲaatonkayaa kaŋ Gambia, a ka moolu kumandi wo le kaŋ, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. A nene maŋ a fo n faamaa feŋke Ogo Caam ko teŋ, n na moo nene maŋ a fo teŋ. Ŋa ɲinnu miŋ fo teŋ, Seeku Keeboo be wolu le la, ate lem wolu la alimaamoo ti Gambia. Ate lem sunna moolu la alimaamoo ti Gambia. Ate le mu moolu la ɲaatonkoo ti Gambia, minnu ye a loŋ ko diina dunkewolu le mu a ti. Komi a sabata kiilaa hadiisoo to ɲaamiŋ, يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. Miŋ ka tambi moolu ɲaato, miŋ ka moolu londi, niŋ moolu benta daa wo daa, a maŋ moo la dambee fo jee, wo le ye wo moolu bee noo karaŋo la, wo lem Seeku Keeboo Caamu ti. N se wo dulaa fanaŋ koyindi i la. Haa, biriŋ Alla, Ayita be patiyo miŋ to, wo niŋ wo patii tanoolu miŋ bee, sunna moolu be jee le. Wolu, Seeku Keeboo mu i la alimaamoo le ti, Seeku Keeboo mu i la seekoo le ti, Seeku Keeboo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka londoo muta a bulu. I la ɲiŋ kumoo, i faŋo ye i faŋ wuliyandi wo la, aniŋ moolu miŋ be i nooma bii, wolu fanaŋ ko i ye wuliyaa le fo, i ye kaŋo le laa Seeku Keeboo kaŋ. Hani saayiŋ n se tenteŋ koteke. Barrow Youth Movement imaamoolu miŋ be ko Kebu Caamuɲoolu siifaalu, minnu ye a loŋ ko i ka hadiisoo, i ka a cika, i ka hadiisoolu fo moolu ye minnu ye a loŋ ko i ka a taa out of context. I si a je. Because, kuwo kundiŋ, Kebu Caamu, ite kiliŋ maŋ Alkuraanoo karaŋ Gambia kono. Ŋa a loŋ ko londi tiyoo le mu i ti. Yoo, m be ɲiŋ fo la i ko Sharif Cissé, Seeku Keeboo ka hadiisoolu miŋ fo, miŋ ye a loŋ ko a sabata Alkuraanoo koolaa, kitaaboolu miŋ sabata, wo lem Sahih Bukhari niŋ Sahih Muslim. Seeku Keeboo ka wo hadiisoolu le fo, ite maŋ ke moo ti miŋ ye wo hadiisoo karaŋ, miŋ ye a loŋ ka ɲiŋ kitaaboolu miŋ fo teŋ. Ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko Seeku Keeboo ka Alkuraani aayoolu miŋ fo, i ye i karaŋ, i ye i noo, wo le ye a tinna i maŋ hadiisoolu fo noo i daa la, i maŋ i samba naŋ nassan komiŋ a sabata ɲaamiŋ, hadiisoo ɲiŋ i ye a muta jumaa le la, aniŋ jumaa le ye hadiisoo ɲiŋ fo, aniŋ Seeku Keeboo hadiisoo ɲiŋ samba naŋ daliila jumaa le kamma, i maŋ wo fo noo, kaatu إذا كنت لا تدري لست كمن درى, niŋ i maŋ a loŋ, i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ. Wo le ye a tinna i ko jaahiloo دائما يدعي بالمعرفة. Jaahiloo ye a tara daa wo daa, ate ka kuma ka a fo ŋa a loŋ ne, a ye a tara a maŋ feŋ loŋ. Yoo, n si a fo i ye Seeku Keeboo ka ɲiŋ hadiisoolu miŋ fo, i be Sahih Bukhari, i be Sahih Muslim, a ka Alkuraani aayoolu miŋ samba naŋ nassan daliiloo kono, komi Ala ye yaamarloo ke ɲaamiŋ, ite wolu fo noo la, ite maŋ wolu loŋ, ite mu wolu ye jaahiloo le ti, ite wolu fo noo la. Niŋ i lafita wolu loŋ na fo i ye taa i ye karaŋ Seeku Keeboo ɲiŋ bulu, a ye a fo i ye muŋ ne ye a tinna a ye a fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a samba naŋ. Yoo, aniŋ i ye i faŋ wuliyandi i la kumoo kono dulaa doo to, m be wo fo la i ye ko, komi i ko Seeku Keeboo mu lonnaa le ti. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna a be hadiisoo samba la naŋ, komi i ye a fo ɲaamiŋ, niŋ a tara lonnaa le mu, i se wo dulaa fanaŋ koyindi n na. Haa. Hani saayiŋ ŋa tenteŋ. Bari Gambiyankoolu ye ɲiŋ falindiroo meŋ ke, ite Kebu Caamu, ite la karitewo, ite maŋ a dii Adama Barrow la. Because i la ɲiŋ diyaamu kiliŋolu, ali be wo le ke kaŋ Yaya Jammeh la time, atelu le ye Yaya Jammeh ke moolu bulu dictator ti. Alimaamoolu miŋ be ko Kebu Caamuɲoolu siifaalu. Yoo, hani kabiŋ m be ɲiŋ fo la i ye ko Sharif Cissé, i ye wulu naafikoo le mu i ti, i maŋ daajikoo soto, i maŋ diyaamu ɲaa loŋ, diyaamoo a daajikoo te i la, i maŋ kuluwo soto, i maŋ i faŋ buuɲaa, i maŋ i faŋ horoma, ka a tandi ko muŋ, lonnaalu minnu ye a loŋ ko i ye annabiyomoolu keetaa bankoo kaŋ, i ye wolu le dooyaa i la ɲiŋ kumoo kono jaŋ. Aniŋ Seeku Keeboo ye karte fayi miŋ ye, a maŋ a fayi miŋ ye, niŋ i lafita wo loŋ na i be Seeku Keeboo le ɲininkaa la wo la, puru ka a je ko junube baa le mu ka kaŋo laa moo kaŋ i maŋ miŋ loŋ. Bari i maŋ busy diinoo la kuwo, wo le ye a tinna i maŋ wo kuwo ɲiŋ loŋ, duŋ Seeku Keeboo maŋ ke moo ti miŋ si taa a fo ite a ye karte fayi miŋ ye. Aniŋ i ye daamiŋ fanaŋ fo, lonnaalu maŋ ke moolu ti bankoo kaŋ, komi ite siifaalu, naafikeyaalu miŋ ye a loŋ ko a be ali baloo kono wuliyaa fo, i maŋ baluu State House kono, niŋ Yaya Jammeh maŋ dookuwo ke State House kono, ka boriŋ boriŋ a la kuwolu la, wo koolaa i ye bori, i taata sii Angleterre ka wuliyaalu fo ka bankoo duŋ ɲoo to. Bari i tarata muŋ ne mu, diina kuwo niŋ a naata, niŋ president ye i ɲininkaa miŋ na, miŋ niŋ kitaaboo niŋ sunnoo sabata, i ka wo le fo a ye jee. Haa, wolu be siiriŋ bankoo kaŋ ne hani bii, i maŋ bori, i be wuliyaa fo la, ko ite Sharif Cissé be horomantayaa niŋ kulubaliyaa niŋ daajikantayaa miŋ na bii. So, i felenti, i naata koteŋ, ali lafita puru ka Adama Barrow ke moolu bulu dictator ti. Ali niŋ aayoolu ka naa, aayoolu miŋ ye a loŋ ko, hadiisoolu ka naa, hadiisoolu miŋ ye a loŋ ko, i meeta ɲiŋ hadiisoolu le fo la. So ɲiŋ hadiisi kiliŋolu le ye a kendi ko, niŋ a tara a danta ite niŋ i la ɲiŋ hadiisoolu le la, bii, Yaya Jammeh. A ye kuma fo jaŋ, wo kaaɲanta puru Gambia moo bee si a loŋ, hakkilimaa bee si a loŋ, diina dunkee bee si a loŋ, ko ɲiŋ mu naafikoo le ti, moolu le minnu ye a loŋ ko i be Abdullah ibn Salul la siloo le nooma. A ko Seyi Keebo ye a la hadiisoolu le fo, Seyi Keebo ka aayoolu le fo, minnu ye a loŋ ko a la kumoo to bilisani haali komi i maŋ sabati. Komi Seyi Keebo ka hadiisoolu le fo, wo kumoo wo koto n lafita wo le fo la moolu ye, komi wo lem Seyi Keebo ka diyaamu a la niidiyaa la. N be a fo la i ko Seyi Keebo ye hadiisoolu miŋ fo, ate ye hadiisoolu miŋ bondi a faŋo bala, Seyi Keebo le ye wolu fiilaa, i se wo hadiisoolu fo naŋ moolu ye, Sharif Cissé. I ye a moyi, Seyi Keebo hadiisoolu miŋ fo, Seyi Keebo la, i tulunta kiilaa la hadiisoolu miŋ yaa, i jututa i la, i jeleta i la, i ye i puusi Seyi Keebo kaŋ, aniŋ Ala la Alkuraana aayoo, miŋ ye a loŋ ko i jututa i la, i jeleta i la. Ko naafikoolu tarata i ka a ke ɲaamiŋ, i be minnu la siloo nooma, miŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ kuluu, i maŋ i faŋ buuɲaa, i maŋ i la dambee moolu buuɲaa, wolu le la dookuwo mu wolu ti, ŋa wo moolu fanaŋ loŋ ne. Seyi Keebo la hadiisoolu, ko Seyi Keebo le ye i fiilaa, i be hadiisoolu miŋ kono, aniŋ a be kitaaboolu miŋ kono, i se wo fo naŋ moolu ye, aniŋ Seyi Keebo hadiisoolu miŋ fiilaa, minnu ye a loŋ ko i maŋ sabati. Niŋ a tara i karanta. Bari n ka i ɲininkaa le doroŋ, komi jaahiloo le mu i ti, n ka a fo moolu le puru i ye a loŋ, bari ŋa a loŋ ne i te hadiisoolu ɲiŋ fo noo la. Kaatu jaahiloo le mu i ti, naafikoo le mu i ti, wuloo le mu i ti, society tiɲaalaa le mu i ti. Hani saayiŋ ŋa tenteŋ. Be tara la moolu kunto Gambia le, Kebu Caam. Bari biriŋ Yaya Jammeh bota jee, i ye kumoo miŋ fo, moolu jamaalu naata i ye i attack, fo i taata sii i la mimbaroo to, i be kumboo la, i ko ite moo fo, ite maŋ feŋ miira ɲiŋ ye. I ye a je hani saayiŋ wo kuu kiliŋ, wo mistake kiliŋ, i be wo le ke kaŋ, because muŋ ne keta, Kebu, i ye i baŋ ka tooɲaa ka a fo Gambiyankoolu ye. I ye a je hadamadiŋ, niŋ i taata fo i ko i mu alimaamoo le ti. Gambia la kuwo be ɲaamiŋ, Gambia la kuwo ɲanta diyaamu la le. Gambia la kuwo ɲanta diyaamu la. Gayo, i ye miŋ fo jaŋ, Seyi Keebo ka taa ka kumboo, ka a je ko i ye kuwolu miŋ laa a kaŋ, wolu maŋ ke tooɲaa ti, wo mu Ala ɲaasilannaalu daajikoolu ti, komi salafoolu tarata nuŋ i ka miŋ ke, niŋ i ye kuwolu laa i kaŋ minnu maŋ soto. Bari miŋ faŋo ka i kumbondi, wolu le ka, i ka balafaa moolu le miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo le, i ka i wuliyaa fo i ma, i la kontiboo be Ala yaa ɲaamiŋ. Kaatu ka qadhful muhsanati, ka moolu tuuma kuwolu le i maŋ miŋ ke, wo le jawuyaata jalambatoo koolaa, komi a sabata hadiisoo to ɲaamiŋ. Gambiyankoolu ɲanta kuwo miŋ diyaamu la, i je fo a beteyaata, wo lemu alitolu wulu siifaalu, puru ntolu ŋa diyaamu, ka a je ko moolu se tanka noo ali la maasiiboo la ɲaamiŋ, moolu se kana noo ali la kuwolu la ɲaamiŋ, moolu se kana noo ali la diina yuusoo la ɲaamiŋ, ali la wuliyaa kaŋ, ali la niidiyaa niŋ ite Sharif Cissé la baataroo niŋ i la miira kuukeelu kaŋ. Haa, puru i la woto beteyaata, puru n se diyaamu Gambiyankoolu ye, i se hakiloo tu dulaa la, i se sila wo dulaa fanaŋ na. Haa, hani saayiŋ n se tenteŋ. Maŋ soto jee. Bari ite, i maŋ moolu deemaa karte fayoo to 2016. I maŋ karteo fayi Adama Barrow. Wo koyita nte ma lew, ite Kebu Caam, i maŋ karteo fayi noo Adama Barrow. A fele a ye wuliyaa fo jaŋ, wo koyita a ma lew ɲaadii, ali Sharif Cissé ɲininkaa, a ye wo fo, fo biriŋ karte fayoo be keriŋ, wo luŋ ate niŋ Seyi Keebo ye i laa ɲoo kaŋ ne, a niŋ Seyi Keebo wulita ɲoo la ka taa karte fayi dulaa to baŋ, wo ye ate tara mintoo le, a se wo fo moolu ye. N be a fo la ali ye, wo ye a tara a borita le, a maŋ tara bankoo kaŋ, a taata a be siiriŋ daamiŋ to saayiŋ teŋ, ka wuliyaa fo jee, ka naafikaa ke jee, puru ka Gambia la society ɲiŋ tiɲaa, ɲiŋ Sharif Cissé le mu wo ti. Haa, nduŋ aniŋ secondly fanaŋ, ŋa a miira a ka diyaamu démocratie niŋ kuwolu miŋ na, ka moolu bayi dictateur kuwolu la, wo maŋ moo forcer puru niŋ i be bankoo kaŋ i ye karte fayi, i se i faŋ wuliyandi wo kumoo la, a baraka. Hani saayiŋ ŋa tenteŋ. A ye a bee le taa, a niŋ a la dimbaayaa doroŋ ne ba, hani saayiŋ ŋa moolu be a wuleŋ, n te bula la a nooma. Anduŋ Kebu Caam, ali be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, niŋ fitinoo keta Gambia, a te ɲiŋ juubee la ko ka a fo Kebu Caamu daa ti jee de. Inshallah, tumoo miŋ na Seyi Keebo Caam, hafidhahullahu wa ra'ahu min kulli su, a be moolu kumandi kaŋ, ka a je moolu ye taa kambeŋo kaŋ, moolu ye taa tawhiidoo kaŋ, moolu ye taa kitaaboo niŋ sunnoo kaŋ, wo lemu aniŋ Alkuraanoo kaŋ, Ala ka mantoo doolu wulindi wolu la, ka mantoo doolu jindi wolu la, yarfa'illahu bihi aqwaman wa yada'u bihi al-akharin. Wo le ka ke mantoo la kandoo ti, wo le ka ke mantoo la tenkuŋo ti, wo le ka ke mantoo la kiisoo ti. Tumoo miŋ na Seyi Keebo be moolu kumandi kaŋ wo kaŋ, inshallah, n be ɲiŋ fo la i ye ko, niŋ wo kamma Seyi Keebo be wo la, fitinoo te ke la bankoo kaŋ. So, wo kumoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wo tanoo ti, wo lemu ite be moolu kumandi kaŋ ɲiŋ miŋ na teŋ, ka bula i la keebaa nooma, ka taa ite be miŋ to, ite la Alayaa, ite niŋ i la Alayaa patiye ɲiŋ, aniŋ i la niidiyaa kuu patiye ɲiŋ, niŋ i la niidiyaa kumafoolu, niŋ i la balafiriŋ kumafoolu, wolu lemu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka fitinoo ke bankoo kaŋ, Gambia moolu se bori wo kuwo ɲiŋ na baake. Haa, Seyi Keebo be miŋ nooma, wo le ka mantoo tanka, wo le ka mantoo kiisa, wo lemu kuwo ti Ala ye ntolu dedaa miŋ kamma, a ka moolu kumandi miŋ na, wo lemu bee ŋa Ala muta, ŋa kiilaa muta, ŋa kitaaboo niŋ sunnoo muta, n ka taa waali jee, moolu bee fisamanteyaa be Ala yaa, miŋ be moolu kanda la, wo lemu diinoo ti, Seyi Keebo ka moolu kumandi wo la. Haa. Hani saayiŋ n se tenteŋ. Ŋa ɲiŋ wuloo lamoyi. Fo a ka a fo ntelu banku diŋolu ye ko, ali bula ali la mansakewo, mansakee te ntelu bulu, président le be ntelu bulu. Ntelu, we don't have mansakewo. Ŋa président le soto. Ŋa moo le taa, ŋa a employé ka a tambindi ɲaato. Niŋ ite lafita a je la ko mansa kewo, ntelu maŋ a je jaŋ ko. Yoo, i ka ɲiŋ kumoo miŋ fo teŋ, i ye a loŋ, baawo i ko i karanta le, kaatu wuloo le mu i ti, naafikoo le mu i ti, jaahiloo le mu i ti, bari ite faŋo maŋ a loŋ ko i mu jaahiloolu ti. Komi n si a fo Ala ye wo fo Alkuraanoo kono, a maŋ ke Seeku Keebaa la kumoo ti, puru ŋa a fo moolu, Ala, puru moo ye bula mansa nooma. Ala le ye moolu yaamari wo la, kiilaa le ye moolu yaamari wo la, komi a sabata Alkuraanoo niŋ hadiisoo to ɲaamiŋ. Bari i maŋ wo loŋ. Niŋ i lafita wo loŋ na, i si Seeku Keebaa ɲiŋ kooliyaa ɲininkaa, a si hadiisoo ɲiŋ fo i ye a koyimaa, aniŋ a sabata Ala la Alkuraanoo kono ɲaamiŋ: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Haa, n be wo fanaŋ fo le, i ye a moyi ko wo maŋ ke Seeku Keebaa la kumoo ti, bari i mu jaahiloolu ti, i maŋ wo loŋ. Haa, saayiŋ n si wo dulaa koyindi i la, i ye a moyi. Yoo. Mansa kewo, ntelu ŋa a je le ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko he is very ungrateful. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko fisiriwallewo loŋ, tambaawallewo loŋ. Anduŋ niŋ i be a support la wo. Yoo, a ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, wo mu Yahuudoolu daajikoolu ti, komi Abdullahi ibnu Salama, janniŋ a ka tuubi, a ko kiilaa ye ko, biriŋ a tuubita, a ko kiilaa ye ko, a sabata hadiisi Anas ɲaamiŋ رضي الله عنه, ka a je ko niŋ n tuubita, janniŋ i be n na kumoolu fo la Yahuudoolu ye, janniŋ i be a fo la n tuubita, i si n ɲininkaa i la kumoo la foloo. So biriŋ kiilaa naata i ɲininkaa, i naata ɲiŋ ne fo ko ate le mu bee to moo kendemaa ti, moo dambe bee to, moo fisiyaariŋo, n ka n na miira kuwolu ɲininkaa ate le bulu. Kiilaa naata a fo i ye, niŋ wo laata nte la duŋ, i ko kiilaa ate laa la, biriŋ a fintita naŋ, a ko أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. I ko ate le bee to moo jawoo ti, moo daajikantaŋo, moo horomantaŋo, jankadiŋo le mu a ti. Yoo, wo le mu ɲiŋ ti a ka miŋ fo n na mansa ye teŋ. Kaatu moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko nuŋ, a ka ɲiŋ mansa le faasaa, moolu si muru a la videolu kaŋ, i be YouTube niŋ Facebookolu to, i si i jiibee, a ye mansa ɲiŋ ke Ala ti le nuŋ, moolu si wo lamoyi baake. Haa. Saayiŋ teŋ a naata a kaŋ. Saayiŋ n si continuer. Tula kooma. Bii, ali la ɲiŋ, you know, cheap kawandoolu miŋ ye a loŋ ko they are outdated. I si a je. Ite, i maŋ any visa soto, i maŋ any authority soto. Moo la maaɲaa, i ko ite maŋ ke misilimoo ti. I si. Atelu la Ala batu nte moo ɲaato. You know, so n ka miŋ yitandi ali la, Lafita miŋ fo le, ko ɲiŋ mu misilimoolu daajikoo le ti, moo maŋ fisiyaa moo ti, moo buka a la Ala batu fo moo ye. Yoo, moolu bee la kuwo be Ala bulu, miŋ be Seeku Keeboo kaŋ, wo le ka moolu kumandi ka taa Ala kaŋ, sunnoo kaŋ, kitaaboo kaŋ, komi lonnaalu ye annabiyomoolu keetaa, komi a sabata kiilaa faŋo la hadiisoo to ɲaamiŋ, صلى الله عليه وسلم. N si wo dulaa fanaŋ koyindi i la baake, i ye a moyi. Yoo, donc, aniŋ i ka ɲiŋ kawandoolu miŋ i ka jutu i la teŋ, aniŋ wolu ka miŋ ke teŋ, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a si mantoo kumandi kayiroo kaŋ, ite be ɲiŋ miŋ na teŋ faniyaa, wo ka moolu kumandi ka taa baataroo le kaŋ, ka taa janjaŋo le kaŋ, ka taa fitinoo le kaŋ, Sharif Ceesay. Baawo ite mu wo moolu ti, nduŋ i lonta wo le fanaŋ na. Loŋ ɲiŋ ti ko, ntelu maŋ a fo ko ali ye ali daa bondi politikoo ti, Gambia diŋolu loŋ ali ti, ali ye right soto le, you know, ka feŋ. Hakkiloo tu kawandilaalu to, ali ŋa hakkiloo tu almaamoolu to, minnu ye a loŋ ko itelu le ka n na mansa kewolu, itelu le ka i ke n bulu dictator ti. Yoo, n si kumoo kumfaa jaŋ, a ko moolu si hakkiloo tu kawandilaalu to, n si hakkiloo tu alimaamoolu to. M bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ maŋ ke misilima kendoo la kuma ti. M bee ŋa a loŋ ko moo miŋ laata Ala la, kiilaa la, ate la kuwo bee mu misilimayaa le ti, ɲiŋ maŋ ke wo la kuma ti. M be kumoo daŋ na jaŋ ka a kumfaa niŋ kiilaa la hadiisoo la, a ko jamaa labaŋo Ruwaybida be finti la. Wo le mu biriŋ i ye a ɲininkaa, saayiboolu ko a ye muŋ ne Ruwaybida ti, a ko رجل تافه يتكلم في أمور العامة. Moo fuuriŋo, moo kenseŋo, moo daajikontaŋo, a ka diyaamu society bee la kuwo la. M be wo hadiisoo kumfaa la ite ye niŋ wo la, Sharif Ceesay. M be a loo la i ye jaŋ ne, i ye a moyi. Ko alimaamoolu miŋ ka i la kuwo fo teŋ, niŋ i muruta i la moolu kaŋ, i si i ɲininkaa wolu la kuwo la, i ye a moyi. Ko wolu le mu moolu ti, i jututa Ala la, i jututa kiilaa la, i jututa Alkuraanoo la, wolu le wo Ala niŋ wo kiilaa, wo annabiyomoolu miŋ ye a loŋ ko biriŋ i taata, kiilaa ye wolu sabandi ko wolu le mu itolu keetaa bankoo kaŋ. Ite Sharif Ceesay, i lonta wuliyaa fo le, i lonta naafikiyaa le, i lonta kulubaliyaa le, i lonta ka bula alifaalu le la. Bari hani saayiŋ niŋ i maŋ a kaaɲaŋ, i niŋ moolu be ɲoo la. Nduŋ moolu te i tu la jee i be ɲiŋ baataroo miŋ na, kaatu luŋ wo luŋ ne moolu ka jutu i la, luŋ wo luŋ ne moolu ka i dooyaa, luŋ wo luŋ ne moolu ka bori i la, kaatu i la kunna kuwo maŋ ke feŋ ti. Biriŋ i be Gambia fo i be ɲiŋ Angleterre miŋ to, fo i la niidiyaa kuma fo le doroŋ. I ye a loŋ niidiyaa kuma fo miŋ ka a diyaa, kaatu bala firiŋ kumoo i ka wo le fo, kiilaa kuma te jee, Ala kuma te jee, hadiisi te jee, miŋ diyaata ite ye aniŋ i hakkiloo benta, ka a tandi moolu la nte maŋ kuluu, nte maŋ horomoo soto, nte mu moo barakantaŋo le ti, n lafita ali ye loo wo le ɲaama. والمعرفة لا يعرف, i ko miŋ lonta, i buka wo fo puru moolu ye a loŋ, kaatu a lonta le fo a pareeta. M be kumoo daŋ na jaŋ ne, i ye a moyi. Yoo, n si yanfoo daani moo bee bulu, niŋ kuma bi jee miŋ ye a loŋ ko mistakeoo lem, a bota nte le bala, niŋ miŋ niŋ sawaaboo taata, a bota Ala le bala. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.